American Safari, el paraíso de los animales salvajes en libertad. Bueno. The Discovery Channel. Oye, papá, ¿y por qué se ve tan mal la película? Ah, porque la compré en la calle. ¿Y por qué la compraste en la calle? Porque es más barata. ¿Y por qué es más barata? Porque el que las vende las copia en su casa. ¿Y por qué las copió en su casa? Porque no quiere que nadie se entere. ¿Y por qué no quiere que nadie se entere? Porque lo que hace está mal. Y se ve mal. ¿Como la película? Sí. Como la película. Las películas piratas se ven mal, pero tú como papá te ves mucho peor. ¿Qué le estás enseñando a tus hijos?